Selles videos hakkame rääkima sellest, et nad on alati väga ihtsad. Näiliselt see, et ta jagab lahkelt midagi. No näiteks olete nii-öelda temaga esmakohtumistel, te meeldite talle, kuigi talle meeldib alati ainult tema ise, aga et teha žeste ja näidata ennast nagu suurena, võimsana, heatahtlikuna, ta teeb igasuguseid niisuguseid piltlikke või näilise žeste, mis tegelikult pärast osutuvad tühjaks mudruks nii-öeldes. Miks ma ütlen tühjaks mudruks? On see, et no näiteks ma oma elus olen kohanud ka, ütleme 10 palli skaalal 9-10 pallist tüüpi, kes siis tuli ja rääkis, kuidas ta kinkis oma naisele auto. No vägev, eks ju, teil on sünnipäev ja nüüd maja ette tuleb suur jeep ja sellel on pandud leifid ümber ja kõik on väga tore. Tõsi, tema naine oli ka psühhopaat, nii et selles mõttes oli niisugune huvitav, et kui ma küsisin, et mis siis naine tegi, ütles, et ma andsin talle võtmed, ta viskas mulle need näkku, ütles, et tal pole seda vaja. Ja ühtepidi kurb, aga mis siis selgub edasi? See auto tegelikult ei olegi nagu naise nimel üldse. See auto on selle mehe nimel ja see auto ei olegi välja ostetud, vaid see asi on liisitud. Ehk siis tegelikult see näiline suur žest on lihtsalt fassaad. Ja sellepärast väga sageli me näemegi ja kuidas me nagu tuvastame selliseid isikuid, on see, et te tunnete mingi asi on nagu paigast ära. Ehk siis ta kogu aeg teeskleb, ta kogu aeg teeb kõik, et näidata ennast suuremana, ta räägib oma neid suuri lugusid, kuidas ta käis jahil, kuidas ta sai karu. Ja kui tegelikult ta pole karu metsas näinudki ja kui ta näeb, siis jookseks hästi kiiresti ära. Või see, mis on kaater tal on. Või see, eks ole, et kui hästi ta siin elus läheb ja kui võimas ta on. Aga sellega, selle petliku karismaatilisusega nad petavad inimesed väga hästi ära. Ehk siis, kui te tajute, et midagi on valesti ja kui need lood on väga suured, olge ettevaatlikud. Sest tavaline siin elus on see, et need, kes on tõelised tegijad, need teevad midagi, mitte ei uhkusta sellega. Nad tunnevad uhkust sisemiselt, aga neil ei ole oluline see väline respekt. Aga need, kes midagi ei tee ja kuidas selle kohta öeldakse, et ehivad ennast võõraste sulgedega, nendega tasub alati olla ette.